Tenente Jenerál reformadu husu Komandu da Luta atu hatudu ezemplu di'ak ba jerasaun foun sira iha última pájina hodi liberta povu husi kiak no mukit. Ba jornalista sira iha Igreja Motael, tersa-feira loron 31 fulan Janeiru tinan 2023, eis-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál reformadu Tito da Costa Cristóvão Lere Anan Timur hateten, líder sira ne'ebé daudaun ne'e insulta malu, la'ós líder seluk, maibé katuas sira ne'ebé bolu Komandu da Luta. Nune'e hanesan alin, Lere husu ba Komandu da Luta atu husik buat di'ak durante tinan 5 nia laran ba jerasaun foun hodi kontinua iha futuru. Tanba iha libertasaun pátria ne'e tenke liberta mós povu husi kiak no mukit. Ha'u hatete ba sira katak ne'e última pájina ona. La repete tan, la repete tan. Se ita husik buat di'ak iha tinan 5 ida-ne'e nia laran ba ita-nia oan sira, ita-nia bei-oan sira, nasaun aban-bainrua mós sei di'ak. Mas se ita husik buat aat iha tinan 5 ida-ne'e nia laran, sem dúvida ke ita-nia oan, bei-oan sira mós sei lori nia konsekuénsias. Ne'e mak hanesan baibain dehan, ne'e última pájina. Ita, ami agora hotu tama ona ba 70 e tal anos ba leten. 2027, 28 ita tama ona ba 80. I hanoin katak presiza reflesaun, presiza hanoin, povu ne'ebé ke terus, liuliu ba FALINTIL ne'ebé ke ohin loron la hamutuk ho ita, sira fakar sira-nia raan, soe sira-nia isin, atu ita bele, ita ne'ebé ke sei moris, fó kontinuidade ba sira-nia hanoin ka sira-nia obra, ukun rasik an, atu liberta ita pátria, liberta tiha ona, agora tenke liberta ita-nia povu husi kiak ho mukit. Jadi. Tenente Jenerál reformadu mós husu ba joven sira atu hadomi malu hodi kontinua dezenvolvimentu ba rai ida-ne'e iha futuru. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.